Ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хушма суйлавӗ пулать. Паян правительство ҫуртӗнчи ларура кун пирки Александр Цветков пӗлтерчӗ. Суйлав ирттерме йӑлтах хатӗр, терӗ вӑл. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсене, район пухӑвӗсен депутачӗсене палӑртас тӗллевпе 15 кампани иртӗ. Суйлавҫӑсен шучӗ 8000 ытла. Мандатсемшӗн 44 кандидат кӗрешӗ. Вӗсенчен 15-шӗ «Единая Россия», 10-шӗ ЛДПР, 4-шӗ Коммунистсен партийӗ тӑратнӑ кандидатсем. Тин ҫеҫ йӗркеленнӗ Раҫҫей коммунисчӗсен парти Шупашкар районӗнчи пӗр ял тӑрӑхӗн депутатне суйлама пӗр кандидат сӗннӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 14 ҫын хӑйӗн кандидатурине харпӑр хӑй тӑратнӑ. Мӗнпур суйлав округӗнче икӗ кандидатран кая мар. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑр ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулма вара ултшар ҫын кӑмӑл тунӑ. Ларура Шупашкарти пӑр керменне тӑвасси пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗм ӗҫсен 55 процентне пурнӑҫланӑ. Подрядчик кӑшт ҫеҫ ӗҫ графикӗнчен пӑрӑннӑ. Ҫу уйӑхӗнче йӑлтах вӗҫлеме шантарать вӑл. Ҫитес кунсенче оборудовани вырнаҫтармалла. Пӑр тӑвакан ҫӗнӗ йышши технологипе усӑ курӗҫ унта. Ку объектӑн хакӗ пӗр миллиард ҫурӑпа танлашать. Кӑҫал ӑна валли федераци хыснинчен 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 2015-мӗш ҫул тӗлне 150 миллион пӑхса хунӑ. Бюджет тулашӗнчи укҫапа та усӑ курнӑ. 200 миллион ытла тенкӗлӗх «Газпром» пӗрлешӳ пулӑшу кӳнӗ. Перекет банкӗ вара ҫӑмӑллӑхлӑ кредит пама пултарнӑ. Сергей Мельников министр объекта хута яма укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пулнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.